akike muntu ingana ndira ringecheti ligankurirani togechuga iri ntagurite ligankura kitoto ane nyomboro gutagure kiriga eja ngotebi ntagurite mubere pore ga point nera abantu mbaro bagutyoka munu tiga konte mbari gwisibi mu tiga konte unanje nari ne gari ga kino muntu ga kitiga ngokani bo chabeli tuikaranse akunya gonkwana kunya go mama byo ngo woji moduli mus yani tiga ngokani akongukera tiango te injiga ya bangana yako jera abantu bako chikonda kitachechigaki Kaki komete nore gari ngochoro kwa bedi go watana ki pesa change akio monu garati akona go soki mna pesa egente kenene umuntu asibiyora meme kor mebe na ro gotioka ukonyore contact watana ki change pesa hapo nyuma pesa hapo akistera agotioka yani kwa iguna na kinata go stabi na atakwira ni change gichate kunya ukobo omete nenda kwendo bana ki yao sabana pesa huko nyuma oyora ngoja kama toera rama tena pesa huko nyuma pesa acha Nki abantu batari gwese manye brush mbake ya 10 nero aenda basali mbaro to twatwara hanka brush ya 10 okonyora musara nstiga mu gwete story tari gwese be manu amata sokire bakama amarabusaya gochimuina akunya gwete story tiakongaragari arafu nende omuntu abantu mbali bakubukeke mambi osoka tari gwese bibosyo Jibintombira ebitoti chindera njira chi nwarundogete gocha mwago ekemambi asogete para na bamenya takuminyere no ene chiro lakini point ye menu sana echira abantu bali bwatchigari kosa chikondakta kibaisi bie menu bona bali bausa pesa menu yati okronye fresh minti ne batali abantu bechigari boka abantu generally mbabwenete besi byo munu Omono sigikioro mebaidora meme na urugo cherwati okomete maino tari gotioka maino yaya oro meme sigikia igwa kore go sibya maino esigikioro meme ogwikaransa no monto no ene chiro go simo kwana nyikwanya no monto town umanya gokobokera bakomete na kwe gotioka akwanda gotioka gochwate perfume na bande ntori gotumia perfume ma gochwate perfume yechingende ne chingende aliete esuguma lina kuno lirega chinyama no irega buna bagotioka bande kwanza no abantu bamaru amaru metengo tioka sana ko romuntu gora no ni PK kere kwa kwere ko nyamaru gori PK otakune kwanya ukwanda omuntu Wana seigo akiantu muisibie menu. Esibie menu. Yebona ni muebora meme egete kyamara gari gabusa. Kosa bali bagwiteka chindende guchya matamara bagukwana. Tiga. Mchana gachi ukwana.